Архонкӕйы станицӕйы скъоладзаутӕ экскурсийы бабӕрӕг кодтой планетарий. Советон Цӕдисы рӕстӕг космонавтикӕйы истори куыд рӕзыд, стӕй дунейы тыгъдадмӕ адӕм куыд тырныдтой ӕмӕ наукон къабаз куыд парахат кодта, уый тыххӕй сын радзырдтой. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хъазахъхъаг кълӕсты, уым сын сӕрмагондӕй амонынц ӕфсады ӕууӕлтӕ. Космонавтикӕйы скъолайы та сын фадат разынд космосон науыл ӕрбадын ӕмӕ пилоты хи бафӕлварын. Ахӕм экскурсийы сын сарӕзта ӕхсӕнад Руси республикон хайады минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма хъазахъхъаг ӕхсӕнадмӕ чи архайы, уыцы хайад дӕр. Амидигӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты сывӕллӕттӕн ӕндӕр районтӕй дӕр. В дальнейшем в наших планах Ахӕм экскурситӕ нӕ фӕнды арӕхдӕр аразын, цӕмӕй скъоладзаутӕн сӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕной, уӕлдайдӕр ахӕм наукӕмӕ раздӕр дӕрдты кӕй ахуыр кодтой, уый. Ам цы федтой, уый ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ бахъуыды кӕндзысты ӕмӕ ма стӕй мысдзысты. Сегодня впервые в жизни я побыла. Абон ӕз планетаримӕ фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Цы федтон, уый мӕм тынг цымыдисаг фӕкаст. Космонавты дӕсныйады тыххӕй алцыдӕр базыдтон. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн, ӕмӕ ацы дӕсныйадыл хӕст чи у, уыдонӕн ӕппындӕр рӕдыд скӕныны бар нӕй, бӕрнон хӕс сыл ӕвӕрд вӕййы, сӕ куыст уӕлдай зындӕр у.